See, an five atagams leis an rud seo, tá muid ag deile faoi board stát ach ag an am céine tá muid a cant faoi daoine a bheits tofa. So, in éon board stát eile, ní bhíon baldan board ag leabhar leis na man faoin rudaí a bheits ar siúil ag na crinne. Sin ceann na rudaí. Ní bhíon ón idea fiontar éirden, intéríscar éirden, board sláinte, ní bhíon feiminí sláinte, bhíon chóras an sin ó híomh an príomhaimeach, an caithíreach don board, agus, sin a chuí an feimíonn sin. Agus, bhín éon board ag déile le rudí atá sort faoi rún, rudí atá siad a gobar ó híomh in isteocht, siad ag déile le deacrachtaí atá cólachtaí rudí mar sin. A bhfuil si ceart go bheith daoine ag fágáil an board agus ag dul amach leir ag cólín an achtan. The cólín an host gur lucht we. Tá a Harbh rúnda. Now, an rud a bhí an agus níos am a bhecinn tú fáil leis bháil an bhharúil go bhí jab eile sa mar idir seo go bhí an do freistar na cruinneacha seo. Sé sin na tugraí a chuirtar ráid, na tugraí sonracha a chuirtar ráid, go bléifí sin go príomhaideach. An chun policy, ní éicim se faibe bé because is údarás na Gaeltachta bhí an. Sin na tríú ar a hán, gur údarás in nún ar a phobal na Gaeltachta bhachan. Not báirtáid sa gná chéile bhachan. Go bréifí ceisní policy go bhhála agus go hoscailte. Amach go bhaibhle. Cá bhfuil ar dró. Now,